Үтүө күн буолуохтун күндү көрөөччүлэр, дьэрэ бүгүн биһиги Горнай улууһун Маҕараһыгар кэллибит. Манна оттон Маҕарас орто оскуолатыгар үлэлии-хамныы сылдьар, үлэ учууталынан манна айа-тута сылдьар киһинэн буолар муос ууһа Николай Корякин. Онон бүгүн кинини кытта кэпсэтэбит, онон кини үлэлэрин кытта билсиэхпит. Здорово, Николай. Здорово. Хайа, дьэ үлэ-хамнас бөҕөтө. Аа, баран иһэр. Дэ билигин тугу оҥоро сылдьаат, туохха бэлэмнэ сылдьаат, ото оҕолору кытта тэҥҥэ уһанар буолаххыт бу кылааска. Аа, бу манна оҕолору кытта дьарыктанабыт. Бу билигин тугу оҥоро сылдьабыт. Таһырдьа оскуолабыт иннин бу хаҥа дьылга киэргэтээри онно бэлэмнэнэ сылдьабыт. Ээ. Бэһэ оҕолор эрбээбиттэрэ. Дальше оҥорон иһиэхтээхпит. Туох баар тэрил барыта баар эбит, Аа, тэрил араас элбэх. Тугу оҥороҕутуй? Чороон иин оҥорор буолуохтаах маннык станоктарга. Чороон эмиэ чороон оҥорооччубут. Туох игин. Туох этэй? Тутум эргии илигин оннук. Тутсаллаабытын төһөр буоллай, онуттан итиллээччилэр оттон эмиэ маска эҥин сыһыаннаах оҕолор баар буолуохтар. Учууталлаабытым уопсайа холбоон 9 сыл буолла. Уонна бу оскуолаҕа үлэлээбитим сэттэ сыл буолла. Оҕолор хайыыллар, үөрэнэллэр. Ин олимпиадаҕа кыттааччыбыт, хайааччыбыт оҕолор результаттара иһин баар. Үчүгэй миэстэлэһэллэр. Сыһыаннаах оҕолор бааллар диэ. Бааллар. Онон бэйэҥ туох үөрэхтээххин муос ууһа диэн. Онно тоҕо барарга быһаарыммыккыный, осыны бу уһанарга сыһыаннааххын хаһан билбиккиний? Уһанарга сыһыаннаахпын урут оҕо сырыттахпытына туох диэн кружок баар этэ. Керамика туойунан оҥорор этибит. Олох хаһыс класстарга эбитэ буолла? Бэһи сиин класстарга буолаат. Ну Дарья Егоровна диэн учууталлаат эбит манна. Кини салайар этэ. Онно бастаан ол керамиканан дьарыгырдахпыт. Онтон кэнники маһынан уһанар ким Сокольников Дмитрий диэн маннааҕы норуот маастара эмиэ кружок тэрийбитэ кэнники улахан класстарга онно мас маһынан уһанарга сылдьыбытым. Онтон оскуоланы бүтэрэн бараммын художественнай училище киирэммин онно бастыы курс кэнниттэн баһылаатыбыт. Бастыы семестр кэнниттэн талларбыттара ханнык туоҕун ювелир, мас уонна муос диэн. То мин муоһу талбытым. Туохтааҕа ювелиргэ арый сөп түбэспэт курдук этим, ол иһин муоска хаҥаны билиэм диэммин муоска киирбитим. Ээ. Аны тоҕо муоһа талбыккыный ханна эрэ матырыйаала бассар курдук этэ дуу, тутарга хабарга үчүгэй этэ дуу. Аа, арый миэ хонун оҕус этэ буоллаайы. Ол иһин ол саҥаны билээри, көрөөрү. Ювелиры чиэһин этэбин олох кыайбатаҕым. Муоска миэхэ чугас соҕус дии санааммын онно киирдим. Оттон муос арыы маска эмиэ басар буо дии. Атта арыы иһин туох Маһын арыы иһин Объем таһаарарга хайыҥга иһин туох. Мас сымнаҕас. Муоска буоллаат онно үксүн бис олорон эрэҥҥин үлэлиигин ба. Маска буоллаҕына хамсаныы тиргиллиин элбэх Оттон бу үлэ уруогар эмиэ оттон маһынан Аа, үлэ уруогар оҕолорго аһа маһынан. Инники иһин аҕыйах уол муоһунан хайыы сылдьыбыта. Үөрэтэ сылдьыбытым. Олох инники сылларга манна кэлэн үөрэтэрим бэр. Бастаан туохтан хаҕалыыгытый? Холобур, оҕо бастаан кэлэр буолар, үлэ уруога кинигэ хаҕаланар. Бастаан хайыыбына. Оҕолор кэллэхтэринэ бастаан уруһуйдатан көрөбүн. Ээ, аа. Уруһуйдуур оҕо холобура уже туоҕа көстөр сыһыаннааҕа, талааннааҕа. Ороҕо хаста да уруһуйдата сатыыбын, хайыыбын. Орох оҕолор эбиллэн иһэллэр. Орохтор Орохтор сөбүлээбэттэр, сөбүлээбэт иһин биир сөбүлээбэт. Ыстыбат киһи ыстыбат дии. Уруһуйдатаҕын, онтон дьэ туохтан бастаан тугу оҥорон көрүөхтээҕий илиитинэн? Бастаан эрбээһин, ото тоһоҕо, тоһоҕону хаайааһын, билигин шуруповерт. Самарез оннуктарга үөрэтэбин. Илииннэн туттарга за оннук үөрэтаатыгын. Навык де. Аха. Тугу эмит оҥоруохтарын иннинэ онтугайдарын эмиэ уруһуйдатабын. Уруһуйдатан баран аны кэпсиэхтэрин наада, хайыахтарын наада. Засчитыватабын. Били туох курдук. Көмүскүүр былаан. Үлэтин көмүскүүр, уруһуйдаан баран. Аны ханта оҥорорун эмиэ кэпсиирэ буолуо дии. Онтон оннук хороҕун хорохторун билбэттэр буоллаҕа. Ону бу тоҕо теманы маны таллым игин диэби курдук кэпсэт кэпсээн диибин. Оны дьэттон кыргырлаан уһанан киирэн бараллар буолаа дии. Аа. Ким тугу хатыырынан хайыырынан сыһыннаах оҕо ким бии булан тугу эрэ талкыйар хайыыр оҥорор. Хоро оҥорбут буола охсор, хоро алдьата охсубут буолар. Араас оҕо барыта бар. Дьэ оттон бу оҕолор бэйэлэрэ быһаннар оҥорор харыйалара сытар. Ол курдук дьэ бу Коля этэн аһарбытын курдук таһырдьа саҥа дьыллааҕы киэргэл буолуохтаах дии. Хас кылаас оҕолоро дьарыктаналлар диэтиҥ эйиэхэ? Бу буоллаҕына Очумелые ручки диэн туохтаахпыт кружок. Ол онно буоллаҕына алтыс уонна ахсыс кылааска сылдьаллар. Олор буоллаҕа бу туохтаахтара оҥоро сылдьаллар. Мантыйдарбытын өссө кырааскалыахтаахпыт маҕанынан. Бу бастаан уруһуйдууллар. Ото бу туох иһинээҕи уруһуйдарын? Бу иһинээҕи уруһуйдара бу туохтаабыттара. Туох сиэххэ Ты бэйэлэрэ уруһуйдаабыттара, но маннык быһаары гыммыттара. Ону буоллаҕына биһи туохтаатахпыт. Тупсаран бэйэ. Тупсараммыт арый барыта биир наһаа барыта атын атын буолаабыта. Аны өлө барыта биир туохтаах гына көннөрөн биэрбиппит. Туохтаах диэххэ моһоннаах буолар гына. Уонна бу батыһыннарыннар лобзигынан быһаллар былаа ди. Дииллэрэ тахтара бара үөрэнэрин курдук ди. Киһин уһун күрэҥ процесс буолбута. Бу оттон бүтэн хэт буолар да өссө элбэх харыйа оҥоһуллуохтаах. Бу өссө бу биир туох турар? Эй, аа, лискэ диэ. Бу мантан биэһи таһаарыахтаахпыт. Ээ, биэс таххар да. Аа, утары таары маннык. Хайа, мантан үс, уонна утары икки диэбит курдук. Табылыннаҕына ол бу туохтан хайыахтаах. Бу манныкпытын сүрдүк уруһуйдаан элбээн таһаардахпытына, бу манна уже биир бэйэтэ таххан кэлиэхтээх. Аа, икки куобах өлөрөҕүн дии. Ээ. Тону сатыахпытын наада. Аа. Чэрэ күндү көрөөччүлэр оттон Коля үлэлии сиригэр сыртыбыт. Ол курдук дьэ манна оҕолору дьарыктыыр, онтон бэйэтин дьиэтигэр баран дьэ муос оҥоһуктарын айан тутан таһаарар. Олору көрөммүт уонна хайдах үлэлиирин көрө таарыйа билигин кини дьиэтигэр баар мастерскойугар тиийэбит. Дөрө Николай дьоҕус мастерскойугар кэллибит. Ол курдук кини отто сайынын гаражка киэҥ үлэлиир, онтон буоллаҕына биллэн турар кыһын буоллаҕына манна киирэн үлэлиир буоллаа дии. Ол иһин маннаттан оҥоһуктара тураллар. Бу туох муоһа турар быһалааҕый? Бу тайах муоһа. Бу бу уота туох кэлиэхтээх биһиэхэ. Улахан ыалдьыт киниэхэ акаастаабыттара. Герой России диэн курда. Кини кэлиэхтээх. Киниэхэ туохтар оҥорон биэр диэннэр бу акаастаабытын бу оҥорон дьон. Туох боотур да? Боотур аттаах боотур баран иһэр, айаннатан иһэр. Бу хаҥа аттаһаҕалаан элбээн сөшүй буолуохтаах. Ону туоххара иитиллиэхтээх буолуо дии. Аты манан туохтаах буолар. Астаах онно манна өрө хаамтайан иһэр гына. Э, поставката туох буоларый? Тону пока еще хайыылыкпын. Тохпуйдуу дьаан Баҕар удьурхайкынан баҕар мастан бэйэтиттэн оҥорон. Төһөр бириэмэни ыларый оннук оҥоһуктар? Ото билигин ол хакас туох буолаа дии? Түргэн буолаа Түргэн оҥорохун наада буолаа дии. Үлэттэн кэлин даҕаны киэһэ. Киэһэ манна киирэн оҥорон. Хас күн оҥордубун? Биир күн оҥорбутум. Бээ халаата. Бээ киирдээ дии хакас. Туох инструменнар туһалааҕый? Кыһын көрдөрүөххэ этэ. Бу буор массыына диэн. Туох кэнэ да? Стоматологическай диэбит курдук. Оннук курдук туохтааҕа туохтаах диэххэ. Это механизм оннук. Только бу күүстээх буоллаҕа. Ээ, то күүстээх улахан оборота дии. Истэрин уларыта сылдьаҕын. Бу холобура кыра тиистээх туохтуур. Бу көннөрөргө, хайырга. Онтон Бастаан грубайданан грубайдарбытыгар буоллаҕына олору бу улахан тиистээхтэринэн манныктарынан хаайыбыт, хаҕалыыбыт. Эми барыта атыланар буолаҕа дии. Атыланан. Атыланан хакаастыыгын. Ээ, интернеттен көрөн да. Бастаан оттон бастакы оҥоһун туох этэй? Муоска. Аан бастаан туох оҥордум брелок оҥотторбуттара. Онно буоллаҕына маны тиит аллук мас диэбит курдук брелок оҥорбутум. Тыым билигин онно ийэбэр биэрбитим быһыылаах. Ээ, онтон табыллан киирэн барда. Мин табыллыах эбит диэбин бараҥҥын оҥорон киирэн бардын да. Тэһин үчүгэйдик Үчүгэй сыаналары ылар этим. Билигин брелок бутура буолаахат да. Уоллаана бу туох бу Таҕас төбөтө баах. Бу бөрө, Э бөрө. Бу бөрө тыҥыраҕа. Ээ диэ. Бу эһэ тыҥыраҕа уонна кэннигэр туох. Ээ, күҥҥэ күндэҕэс. Күндэҕэс. Икки икки өттүлээх буоллаҕа уларыта сылдьан хайда өттүнэн уларыта сылдьан эргийэ сылдьан бу булчут табаарыспар оҥорбутум ээ бэлэхтихтахан да ата кини бу манныктары биэрэн бултаан алтаан ити тыҥырахтар бааллар бу биир киһи бэлэхтээри оҥотторо сылдьар массыынатыгар ууруобаа көрдөрүүгэ уонна ол баар эбитте бу буоллаҕына хаас Эриэн түс күтүн иһэрин бу таах олорон эрэммин хаастык быһыылыыбын. Ээ, букка кыһдьаан. Бу нахмуоттан бу куртуйах куртуйах көтөн иһэрин оҥорбутум даҕаны пока тохтоон турар хитэри хайаабакка. Итии тиийэликтэ бириэмэ ыгым буола. Ты били хитэри толкуйдаммакка олорон эрэ оҥоһуллааллаҕа дии. До конца бу маны оҥоруом диэммин бэлэмнээбэххэбин эрэ оҥорбутум ол иһин тохтоон тураал. Иэйии киирэн наада. Диинэн барытын эрдэ толкуйдаан оҥордоххуна до конца барытын толкуйдуоххун наада. Тиһэҕэр тиийэр гына. Оччоҕо бастаан эмиэ уруһуйдуугун да? Ити тух оҕолорго үөрэтэрин курдук. Бастаан уруһуйдуугун, онно ону батыһыннаран оҥороҕун. Онтон холобура элбэхтэ оҥорбуккун уруһуйдаабакка оҥорон киирэн бараҕын. Билэҕин. Илиим бара үөрэммит уже билэҕин. Ото хайдах иэйии киирэри холобур маннык идея? Хороҕор Өр баа толкуйдуубун, ымсыыраҕым олорор, тугу эрэ дьон оҥорбутун көрөҕүн хайыыгын или ханна эрэ айылҕаҕа сылдьаҥҥын туох эрэ кыыл ыйын ыраастаан хамсаммытын хайаабытын эҥин көрөҕүн хайыы. Онон манна оҥорбут киһи диэҥҥин Хороҕор сүрбаат кэллин даҕаны хатанаалар, хороҕор буоллаҕына Өлдөр хайдах оҥоробун диэн толкуйдуун дьаһан. Кырдьаҕан сылдьаҕын төбөҕүн түһүнэ сылдьаҕын аҕалыа буо аҕалаабат сылдьаҕын дьаһан онно аҕыйах чаас иһигэр оҥорооһоҕун ороҕун. Ол онтук эҥин. Ото били туох киириэн наада буолаа эми. Ситиэн ситиэн хотуон наада өр толкуйдан толкуйданан. Ото туох иэйии биэрэри холобур ол дьон оҥоһон көрдөххүнэ Уонна өссө туохтан идея киирээччиний? Дьон иин оҥотторор буоллаҕына арый туох оҕус буолааччы. чэпчэки соҕус буолааччы. Кинилэр били бэйэлэрин баҕаларын этэллэр бу. Онон иһиэттэрэҥҥин иһин оҥорорго чэпчэки буолар. Онтон бэйэҥ тугу эрэ оҥоруоххун баҕардаххына онно дьэ туохтуугун буккуллаҕын. Өр баа буккуллабын. Маннык үчүгэй буолуо, инник үчүгэй буолуо диye. Хаста даҕаны соторуҥ иин буола да. Уруйду уруйду. Хото хатаабаппын а. Туохтааччыбын. Оҥорбуппун оннук хаалларан иһээччибин уонна атын оҥорооччубун. Ээ диэ. Онно атын соттоххуна холобура сыыһа оҥорбуккун сото ааһан бараҥҥын иккистээн оҥороору гыннаххына иһин биир оннук сыыһа атахха турар курдук. Ол иһин ону соппоххобун эрэ Хаалларан хаалларан иһэбин аа тэҥнээн көрөбүн хайыгын. Онтон кэлин эмиэ хитэрин били ханат буола. Аха, ну ол уруһуйгун даҕаны көрөн тураҥҥын туохтуугун ба. Антыата сыыһа этэ диэҥҥин хайыыгын. Көннөрөн көннөрөргө ордук. Ата атын уруһуйдуурга уже ону көрөн туран, ол сыыһаҕын көрөн тураҥҥын уже ол уруһуйгунан барбат буоллаҕын. Оннук ба. Тоҕолорго мен үөрэтэ сатыыбын. Ити уруһуйдууллар уонна Улам барыта сатаа иһэллэр. Ону кистээн уруһуйдуу иһин биир оннук сатахха турар булла. Ону хоппоххоҕут эрэ туоҕун оҥорон диибин. Атын лиискэ диэбит О, атын лиискэ да буолбатар, ону лиистэрэ эмиэ кэмчи буолар. Ким эрэ табаарыһыттан уларсар хайыыр ийэм бэриһиннэрэр онно соппоххоҕут эрэ линияҕытын аты иһинэн тардан бараҥҥыт биирдэ сыыһаҕытын хотун диибин. Көннөрөн бараҥҥыт биирдэ Ото материалыҥ иһин баар. Онтон онтон Ото материал иһин тайах муоһа баар. Ото горнай тайахтаах дойду буола. Тэһин булаттыыбыт. Дьоннортон иһин эйдэһэн. Оны өссө туох муоһун туһанаҕыный? Тайах муоһа бу ынах муоһа баар. Бу тугу боруобалаары сылдьабын ити сылгы туйаҕын. Ээ. Ити хатара туруорабын. Хатара тураан дии. Итини боруобалаатах хайдах таххара эбитэ буолла. Тугу оһордаан мандардаан оҥорон дии. Ити ханнык эрэ муҥхаҕа көрбүтүм иннигинэн туох хайаабыттар этэ. Мылтаастыган оҥорбуттар этэ. Ол ону көрөн баран бу кырдьык туйах муоһа туйаҕына тугу эрэ оҥоруохха эбит диэммин Халыҥ иим был тылгы киэнэ. Оттон конкурстарга эйин кыттаан дуу? Кэнники суох туох да конкурсугар кытта иликпин. Ти бөһүөлэгинэн игин туохтар буолаллар улууспутугар бу күрэхтэһиилэрин. Онно выставкаҕа срочно выставка буолла туохтара хал диэтэхтэринэ онно энергия игин үлэлэрим бааллар куруут олор бар. Ата бу дьоҥҥо оҥорбутун туохтаан иһэр баран иһэр ба. Сакаас киирэр иһин. Ата иһин кыралаан киирэр. Үксэ биир дойдулаахтарын дуу, эбэтэр хантан истэн иһин хайыылар. Оннук эмиэ кэлээччи аты иһиттэн. Ата бэйэни рекламаланайын атаабаккын да. Улаханнык суох. Туох курдук буолан турар билигин ити оскуолаҕа үлэлээх буоллаҕым ол иһин мантыгайым туох курдук буолан турар. Хобби. Хобби курдук буолан турар. Иллэҥ кэмҥэр Онуттан туора заказ киирдэҕинэ диэбит. Көрөөччүлэргэ диэххэ наада. Николай оттон спордунан эмиэ спорка эмиэ сыһыаннаах. Ол курдук Кубок МК диэн күрэххэ Маҕар аатыттан кыттаннар ситиилээхтик кыттыбыттара. Онон кини күүс-кыах өттүгэр сүрүннээн кыттыбыта. Оны үчүгэй көрдөрүүлэри көрдөрбүтэ. Онон спорка эмиэ иһин сыһыаннаах буолаан, дьарыктанар буолаан. Аа, туох сиэхпит. Маҕарастар буоллахпыт дии. Бары оттон биһи көлүөнэр инники бары тустууга сылдьаллар этэ. Аны мин эмиэ аҕыйах күн сылдьыбытым гынан аҕыйах күн сылдьыбытым мин. Доруобуйабынан табыллыбаккабын тохтообутум. Онтон кэнники оскуоланы бүтэрэн бараммын мас тардыһыынан дьарыгыра сылдьыбытым. Ээ. Онно иһин улууспар иһин бастыы сылдьыбытым. Аат күс кых бар булаай. Иһин баара. Олох ох диэтэхэ бие. Онто кубок кубок бугада көрдөххө. Кемчири кемчирийде диэхтэрэ. Студенный дьон эмиэ иһин эрчиллэ сатаабытым. Тэ бэйэм залларга кэрийэ дьэммин иһин киирэн. Тимирдэри тардыалаан көрөр этим. Онно дьоммун олох күүскэ хайаабатаҕым, дьарыктамматаҕым. Ити туох киэнэ училищебыт киэнэ үөрэҕэ туох баҕайы художественное училище киэнэ сарсыарда аҕа саҥарга тиийэн бараҥҥын киэһэ алта аҥаарга ыллыы сылдьаҕын сылдьаҕын. Киэһэ истэ аалаҕын. Бастакы ыһылларга иһин залга сылдьан испитим. Онтон тохтообутум кыайан тохтообот. Оттон наар били илии үлэтэ буолла да. Ол эмиэ туох эт-хаан үлэлиир буолла. Онон муос эрэ кыспаххын, ону уруһуйдуугун, хайыгын. Түттүү чаас биэстии чаас биир мастерскойга олороҥҥун онно уруһуйдуугун. Ото Кэрээкиннэр диэн бу Маҕарас диэки үрдээх уруһуйга сыһыаннаахтар быһаахпыт бары. Аа, ты биһи туохтара аймахтарга аймахпыт элбэх киһи ити художественное училище үөрэммитэ. Ити Кэрээкин Василий диэн эмиэ двоюродный братым. Сайынан айар тутар өттүгэр иһин туохтаахпыт быһыылаах. Сыһыаннаах өттү. Сыһыаннаахпыт быһыылаах. Ити ким Айдын Ате диэн баар да. Ити ми двоюродной братым. Ээ. Куоракка уонна Төрүттэрбитигэр бааллар буолуо. Төрүттэрбитигэр оннук бааллар диэн билбэппит ээ. Бу биһи көлүөнэлэргэ итинник туохтаата. Баара. Иистэнньэҥнэр игин бааллар. Двоюроднайдарым эмиэ. Бэйэм бииргэ төрөөбүт балтым эмиэ туох эмиэ туохха үөрэммитэ эмиэ колледж культуры. Оттон төрөппүттэриҥ иин тугу үлэлиир хамныыр дьоннор этэй? Төрүттэриҥ, эбээҥ, эһээҥ? Совхоз үлэһиттэрэ колхоз. Ийэм былаана библиотекарь, клубка эмиэ үлэлээбитэ. Аҕам буоллаҕына ол сопхуоска туох биригэдьиир туох тиэхиньикэҕэ иһин сыһыаннаах киһи. Так ол аҕам биһи оҕо эрдэхпитинэ бараахтаабыт. Олох кыра эрдэхпитинэ аҕата оҕолоох. Онто этиэххэ наада, бу кэрэ кинилэр дьиэ кэргэттэрэ буоллаҕына сүрдээх хахалыы толкуйдаах, оҕолорун эмиэ хахалыы иитэр дьон батта. Оннуттан уолаттаргын да хайдах көрөҕүн-истэҕин оннуттан эн туохха сыһыаннаахтарый, эн туйаххын хатарар дьон баар да? Ааты уолаттарым иһин туохтар уруһуйдууллар, хайыыллар, иһин уһаналлар. Бу уһаммыт суоллара быһатыр. Киирэн уһаммыт суоллара. Ата туохтаабаппын, улаханнык боба хатаабаппын. Бэйэлэрэ киирэннэр тугу да уһаммыт буолаллар, саабыла гин оҥостубут буолаллар. Та билигин туохха көрдөххүнэ таах уһанар кыахтаахтар Билигин начальнайга үөрэнэллэр билигин иккиэн. Кыралар пока. А так спорт өттүгэр тустууга сылдьаллар. Дьэ күндү көрөөччүлэр, оттон биһи бүгүн Горнай маҕарыгар кэлэн муус ууһа Николай Корякинныын кэпсэттибит. Оттон кини айар үлэтигэр ситиһиилэри баҕарабыт. Арый бириэмэтэ элбээн бу хайысхаҕа күүскэ үлэлээтин диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Онон оҕолору эмиэ туттарга, хаптарга, уһанарга дьарыктыы турдун, оҕолор кэлэн үчүгдик үөрэнэ турдуннар диэн этэбит. Онуттан махтанабыт. Николай. Бу хайысханы сэгэтэн көрбүккэр, оттон күндү көрөөччүлэргэ Эһиги маннык Николай Корякин курдук эр бэртэрин, үлэһит дьону билэр буоллаххытына, миэхэ телеграм-каналга киирэҥҥит эр бэрдэ диэни булуҥ уонна санааларгытын суруйуҥ, үллэстиҥ. Онон эһиэхэ этэбин, аныгыскы көрсүөххэ диэри.